Hello, students. Nowadays, we are studying the lesson, the packing. And in our previous video, we had studied that how Harris and George were doing packing, and they had consumed a lot of time, and how were the world's worst packer. So what happened next in the story? So let's move on this on the story. Montmorency was in it all. Of course, Montmorency's ambition in life is to get in the way and be shone at. If he can swim in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance and make people mad and have things thrown at his head, then he feels his day has not been wasted. There is another character in the story, and the name of that character is Montmorency. And who was Montmorency? Montmorency was their dog. So Montmorency was in it all. Of course, Montmorency's ambition in life. Montmorency was their dog, and his ambition, Montmorency's ambition in life, he wanted in its life, is to get in the way. Wherever they were working, Montmorency's interfere there every time, and be shone at and be shone at. Shone at means scalded. He wanted to scald. So his ambition in his life was to get scalding. If he can swim in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance. And swim means twist one's body. If he can swim in anywhere, if he can twist his body and to enter anywhere where he particularly is not wanted, where there is no need to Montmorency, but he interfered there. But he he twisted his body and entered there and be a perfect nuisance. Nuisance means to cause annoyance. And he create nuisance means he was a cause of annoyance of the people. So people got angry to see its behavior and make people mad, and people got a lot of anger, and they got mad and have things thrown at his head. And people, they used to throw the things on his head to beat him. Then he feels his day has not been wasted. And when he got beaten, when he was beaten, then he feels his day has not wasted. His day was very good. It is that different, it is a very strange character. To get somebody to stumble over him and curse him steadily for an hour is his highest aim and object. And when he was succeeded in accomplishing this, his conceit becomes quite unbearable. And it is his behavior to enter anywhere and to disturb the people, to get somebody to stumble over him. And when somebody stumble over him and curse him steadily, and got stumble means to trip, and curse means that is scald too. And when somebody tripped down over him, and he was scalded by that person, so it was his highest aim. So it is very strange thing that his highest aim and his objective was to get scalded.
And when it was succeeded in accomplishing this, and when he got success, and he get scolding, then he thought that his he pride he got pride in himself then. Okay, so he came and sat down on things just when they were wanted to be packed, and he labored under the fixed belief that whenever Harris and George or George reached out their hand for anything, it was his cold damp nose that they wanted. And now what happened? He came and sat down on things because George and Harris were doing packing, and there were a lot of things were scattering there, and Montmorency came there, their dog. It came there and sat on the things just when they were wanted to be packed, just where they wanted to be packed, and he labored under the fixed belief that um, and he labored under the fixed belief that whenever Harris and George reached out, whenever the Harris and George reached out and they wanted to pick up the things, and they wanted things to pack, and if they when they go to pick up the things, his cold damp nose that they wanted. So his cold and damp means wet. His wet and damp nose they found there. Everywhere they put their hand to pick up the things, so they found that Montmorency's wet and cold nose. They felt that. So he put his leg into a jam, and then a very strange thing had happened. Montmorency put his leg into the jam bottle, into the jam, and he worried the teaspoons. Worried means he disturbed the teaspoons, and he pretended that the lemons were rat. And then he played with rats, and he took the lemons, and there were lemons, and he took them as a rat, and got into the hamper and killed three of them before Harris could land him with a frying pan. And he took lemons as a rat, and he run behind them and got into the hamper, and he got into the basket and into the hamper, and he killed three of the lemon. He killed three of them means he squashed three lemons before Harris, and then Harris got angry, and he took a frying pan, and he beat on his head by that frying pan. It was also a strange character. Harris said, I encouraged him. I didn't encourage him. A dog like that doesn't want any encouragement. And Harris said that I encouraged him. I means I refer to the Jerome. And Harris said that Jerome, you are encouraging him to disturb us. But I didn't encourage him. The Jerome said that I did not encourage him. And a dog like that doesn't want any encouragement. Why? Because it's the natural original sin that is born in him that make him do things like that. Because his behavior or his these are his habits and his qualities, and those qualities are natural, and that is born habits that is born in him, that makes him do things like that. So the packing was done at 12:50, and Harris sat on the big hamper and said he hoped nothing would be found broken. And what happened then? The packing was done at 12:50, and you knew that where when they were starting packing, they were starting packing on 10:5. 10:05 they starting packing, and they completed their packing 12:50. Okay, so a lot of time they had consumed in packing.
And Harry sat, and when they done packing, Harry sat on the big hamper, and the big hamper, that is basket, and he sat on that, and said he hoped nothing would be found broken. And he was so heavy, and he sat on the hamper, and the stupid thing is, then he hoped nothing would be found broken. And George said if anything was broken, it was broken. And George was one step ahead of him. And he said that if anything was broken, it was broken. So don't worry. If it is broken, so broken. So don't worry about that. Which reflection seemed to comfort him, and which thought seemed to comfort him. Not worried, but comfort him if the things were broken. He also said he was ready for bed. And then he said that he was ready for bed and he wanted to go to sleep, and we were all ready for bed. And then 12:50, after 12:50 at night, they were ready to go to bed to sleep. Harris was to sleep with us that night, and we went upstairs. And we went upstairs to sleep, to go to bed. Okay. And next, we tossed for beds, and Harris had to sleep with me, he said. And they were very strange fellow, and they tossed for bed. They were doing toss. They were tossed for bed, and Harris had to sleep with me after deciding by the toss. Harris had to sleep with Jerome, he said. Do you prefer the inside or the outside, Jay? And then he said, the Harris said to Harris asked to Jerome, to narrator, that do you prefer the inside or the outside? Inside the bed or the outside the bed? I said, generally I prefer to sleep inside a bed. Harris said it was odd. And it was also awkward or odd that he said, the Jerome said that I generally prefer to inside the bed. Okay, George said, what time shall I wake you, fellows? Harry said, 7. I said, no, 6, because I wanted to write some letters. And there is another row, and they were another fight with them. And what time shall I wake you? George asked them, what time shall I wake you, fellows? Harry said 7, but Jerome said 6, because he wanted to write some letter. Harris and I had a bit of row over it. And then Harris and I mean the narrator, had a row. Row means an argument. And an argument was there, a bit of row over it. But at last, split the difference and said 6:30. And they were fighting with each other, and they do argument on one said 7 and another said 6, and they were fighting, they were doing argument on it. And at last split the difference means, here is the meaning, this means that they agreed on 6:30, because it was halfway between 6 and 7. One is saying 6 and another is saying 7. So they agreed on the middle time, means it is the halfway, it is the midway of the 6 and 7, so 6:30. So they agreed to get up on 6:30. George made no answer, so we said, means wake up at 6:30, George, we said. And then Jerome and Harris said to George that wake us at 6:30. But when they said Harris to wake up to George to wake them at 6:30, so George made no answer. And we found on going over that he had been asleep for some time. And when they said that George wake us at 6:30, then George made no answer. George gave no answer because he was already asleep. And they found that he had been already asleep.
So we placed the bath where he could tumble into it on getting out in the morning and went to bed also. And what is that? So strange behavior. So what they do? They placed a bathtub and which contains water, and they put that bathtub near George's bed, near George's bed. Why? They thought that if he wake up early in the morning, he could tumble into it and getting out in the morning. When he getting out in the morning, he could tumble into the cold water. So after that, they went to bed. He said that went to bed ourselves, and then Jerome and Harris also went to sleep. Okay, so it is the end of the story. Jerome is the writer of this story, and extract from Three Men in a Boat. There is a book named Three Men in a Boat, and this lesson is derived from there. Okay, and now there are some questions, so you have a lot of questions here, and you have to done all the questions. Some questions you had already done, and rest of the question to till 10th question. Okay, so these questions, these are your homework. Okay, so you will the 10th question. So here it is your homework, so complete these 10 questions. Okay, now it is the time of हिंदी शम्मी. तो स्टूडेंट्स, हमने इसमें पढ़ लिया था कि किस तरह से वो पैकिंग कर रहे हैं और कैसे उन्होंने सारा सामान बिखेर दिया है और कितने ख़राब तरीके से पैकिंग कर रहे हैं. फिर एक और करेक्टर की एंट्री होती है स्टोरी में, मॉन्टमोरेंसी उनका पेट डॉग है, और वो भी बहुत विचित्र है उन्हीं की तरह जैसे वो है. तो मॉन्टमोरेंसी की एम है, उसकी ज़िंदगी का एक एम है कि उसने डांट खानी खानी. वो हर जगह इंटरफियर करता है, हर जगह जाता है और फिर डांट खाता है. तो ये उसका एम है, और वो हर जगह अपनी बॉडी को ट्विस्ट करके घुस जाता है जहाँ उसकी ज़रूरत नहीं होती, और फिर एक नाराज़गी का कारण बनता है, क्योंकि जहाँ उसकी ज़रूरत नहीं होती वहाँ वो ज़बरदस्ती घुस जाता है, इंटरफेयर करता है, तो लोग नाराज़ होते हैं उसके ऊपर, लोग पागल हो जाते हैं उससे और उसको पीटने के लिए दौड़ते हैं. और जब उसको डांटा जाता है, उसके सिर पर चीज़ को मारा जाता है, तो वो ये सोचता है कि आज का दिन मेरा बहुत अच्छा दिन बीता है और आज मैं बहुत खुश हूँ. और मैं उसके आज के दिन वो ये सोचता है कि आज का दिन मेरा बर्बाद नहीं हुआ. तो जब तक वो मार नहीं खाता, जब तक वो डांट नहीं खाता, तब तक उसको चैन नहीं मिलता. आप यहाँ चित्र में इसमें फ़ोटोज़ में देख सकते हैं कि किस तरह मॉन्टमोरेंसी यहाँ उनको तंग कर रहा है और ये उनको पीट रहे हैं. मॉन्टमोरेंसी गॉट इनटू हैम्पर. ये हैम्पर है और जो बास्केट है उसके ऊपर चढ़ गया है. बिफोर हैरिस कुड लैंड हिम विद द फ्राइंग पैन. एंड हैरिस जो है एक फ्राइंग पैन से उसको पीट रहा है. ओके, तो टू गेट समबडीज टू स्टम्बल. और जब तक कोई उसके ऊपर वो हर जगह घुसता है तो हर कोई उसके ऊपर से स्टम्बल हो जाता है. जब वो पैरों के बीच में घुसेगा तो लड़खड़ा जाएगा हर कोई और उसके ऊपर से गिर जाता है. और फिर उसको डांट पड़ती है. और ये उसका हाईएस्ट एम होता है, ये उसका सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है कि वो डांट खाए. और जब वो डांट खा लेता है तब वो खुश हो जाता है, हाँ आज का मेरा दिन ठीक हो गया. तो मॉन्टमोरेंसी भी अजीब है उनकी तरह. अब मॉन्टमोरेंसी ने क्या किया, आया वहाँ और वो जो उनकी चीज़ें थी, सामान था, उनके ऊपर बैठ गया जो पैक कर रहे थे. और उसने जहाँ भी वो कोई भी सामान उठाने के लिए हाथ डालते थे वो वहाँ घुस जाता था और हर जगह उसकी गीली और ठंडी नोच जो है उनके हाथ पर टच होती थी. मतलब उसका एम था कि जहाँ भी ये हाथ करेंगे मैंने उधर ही घुसना है, मैंने वहीं जाना है. और वहाँ वो अपनी नाक घुसाता ही घुसाता था.
तो एक बार उसने क्या किया कि उसने अपनी पैर जो है वो जैम के बॉक्स के अंदर डाल दिया और जैम में उसका पैर चला गया। और फिर उसने जो टीस्पून थे, कुछ चम्मच थे, उनको डिस्टर्ब किया, इधर उधर किया। एंड ये प्रिटेंड किया, ये दिखाया उसने कि लेमन्स जो थे, नींबू, उसने ये दिखाया कि ये रैट हैं, जैसे कि चूहे हैं, और वो उनके पीछे दौड़ रहा है। एंड गॉट इनटू हैम्पर, और वो हैम्पर पर चढ़ गया, जो टोकरी है जिस पर वो पैकिंग कर रहे हैं उसके ऊपर चढ़ गया, और उसने 3 लेमन्स किल्ड कर दिए। 3 लेमन्स को मार दिया, चूहे समझकर। मार दिया का मतलब उनको स्क्वैश कर दिया, उनका जूस निकाल दिया, उनको उसने मुंह से पकड़ करके स्क्वैश कर दिया। और हैरिस ने फिर वो फ्राइंग पैन लिया और उसको पीटा, जैसे आप ये इसमें चित्र में देख सकते हैं कि उसने जब 3 लेमन्स को रैट समझ करके उनके पीछे दौड़ा और उनके खेल रहा है, उनके साथ उनको मार रहा है, उनको पिचका दिया उसने। और फिर तब तक नहीं माना जब तक हैरिस ने उसको फ्राइंग पैन से पीटा नहीं। उसके बाद क्या होता है, हैरिस और हैरिस सेड, फिर हैरिस कहता है मुझको, अर्थात नरेटर को कहता है कि मैं उसको, नरेटर उसको एनकरेज कर रहा है, नरेटर उसको कह रहा है कि ऐसा कुछ कर, लेकिन नरेटर कहता है कि मैं उसको एनकरेज नहीं कर रहा था, और ऐसे डॉग को एनकरेज करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये तो उसकी इनबॉर्न क्वालिटीज़ हैं, उसकी इनबॉर्न हैबिट्स हैं जो कि ओरिजिनल हैं, और वो इसी तरह का है, दूसरों को तंग करने वाला। तो पैकिंग उन्होंने फिर 12:50 पर जाकर के उनकी पैकिंग पूरी हुई। आप जानते हो कितने बजे शुरू हुई थी? 10:05 पे पैकिंग हैरिस और जॉर्ज ने शुरू की थी, और जो कि उनको केवल एक फूड आइटम्स जो थे उनको पैक करना था, तो उनको जाकर के 12:50 पर जाके उनकी पैकिंग पूरी हुई। और फिर उन्होंने, हैरिस ने क्या किया कि जो पैकिंग पूरी की उसके ऊपर जाकर बैठ गया, हैम्पर के ऊपर, और फिर हैम्पर के ऊपर बैठ भी गया, और फिर ये भी कह रहा है कि मुझे उम्मीद है शायद कुछ टूटेगा नहीं। और जॉर्ज कह रहा है, जॉर्ज उससे भी आगे बेवकूफ़ी में, जॉर्ज कह रहा है कि हाँ, अगर टूट भी गया तो कोई बात नहीं, टूट गया तो टूट गया। ये, और ये जो आइडिया है ये उनको आनंद दे रहा है, कंफर्ट दे रहा है, चिंता करने के बजाय वो खुश हो रहे हैं कि हाँ ठीक है, टूट गया तो टूट गया। और इस तरह से फिर वो फिर सोने के लिए अब जाते हैं, सब सोने के लिए तैयार हैं। हैरिस वाज टू स्लीप विद अस, वो कहता है हैरिस भी अब आज हमारे ही साथ सोएगा। ऊपर सीढ़ियों से ऊपर जाते हैं सोने के लिए। फिर अभी उनकी जो हरकतें हैं, वो शरारतें हैं, वो ख़त्म नहीं हुई हैं। अब वो सोने के लिए भी टॉस करते हैं कि कौन किसके साथ सोएगा। तो टॉस के बाद पता चलता है कि हैरिस हैड टू स्लीप विद मी। जेरोम कहता है कि हैरिस ने मेरे साथ सोना है, टॉस करके फिर क्लियर हो गया है। और फिर जो हैरिस पूछता है जेरोम से कि तुम बेड के अंदर साइड सोओगे कि बाहर साइड। और फिर जेरोम कहता है कि मैं अंदर की साइड सोऊंगा। और इस तरह से उनके बेवकूफ़ी के जो बातें होती हैं वो चलती हैं। और जॉर्ज फिर कहता है कि अच्छा ये बताओ, मैं तुमको कितने बजे उठाऊं सुबह? हैरिस कहता है 7 बजे, लेकिन जेरोम कहता है नहीं, 6 बजे उठाना है, क्योंकि मुझको कुछ लेटर्स लिखने हैं। अब इस पर भी उनका एक और झगड़ा शुरू हो जाता है, हैरिस के और जेरोम के बीच में एक और झगड़ा शुरू हो जाता है। वो कहता है 6 बजे, एक कहता है, हैरिस कहता है 7 बजे, जेरोम कहता है 6 बजे, और वो दोनों झगड़ते हैं। और फिर उसके बाद थोड़ी देर के बाद जब उनमें समझौता होता है तो वो 6:30 पर एग्री होते हैं दोनों, क्योंकि 6:30 जो है वो बीच का टाइम है। एक ने 6 कहा, एक ने 7 कहा, तो न उसकी चलेगी न उसकी चलेगी, बल्कि दोनों के बीच का टाइम निकाला 6:30। तो 6:30 पर वो तैयार हुए कि हाँ ठीक है, 6:30 पर उठा देना हमको। उन्होंने जॉर्ज से कहा कि हमको 6:30 पर जगा देना, लेकिन जॉर्ज ने कोई आंसर नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि वो तो सो चुका था जब तक उनका झगड़ा चल रहा था। अब देखो, अब लास्ट में भी उनकी हरकतें पूरी नहीं होती। वो लास्ट में क्या करते हैं, जॉर्ज जब सो गया तो उन्होंने एक बाथ टब लाया बाथरूम से, और उसमें पानी भर करके उसको जॉर्ज के बेड के पास रख दिया किनारे, ताकि जॉर्ज जब सुबह मॉर्निंग में उठेगा तो वो टंबल होके इसमें गिरेगा ठंडे पानी में। और उनको ऐसी हरकत की, ऐसी शरारत उन्होंने की, और ऐसे बाथ टब रखने के बाद फिर वो सोने के लिए चले और तब सो गए। तो इस तरह से ये लेसन यहाँ पूरा होता है।
और यहाँ पर क्वेश्चंस हैं, इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपने कर लिए होंगे और कुछ आज कर दीजिएगा। तो ये 1 to 10, ये 10 तक आपके क्वेश्चंस पूरे होने चाहिए। तो इन क्वेश्चंस को आपने करना। ये भी क्वेश्चन आप कर सकते हैं, यहाँ पर 10 क्वेश्चन तो करना ही है, साथ में एक और क्वेश्चन है, व्हाट डज जेरोम से, व्हाट वाज मोंटमोरेंसी एम्बिशन इन लाइफ, what do you think of Montmorency and why? So it is also a question, a good question. तो इस क्वेश्चन को भी आप कर सकते हैं। बाकी आपने ये जो बाकी क्वेश्चंस हैं वो तो करने ही हैं। ओके, सो इट इज़ द एंड ऑफ टुडेज वीडियो। थैंक यू।